Mersi pour gard sa randevou avek nou lekip sports. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Federasyon Volleyball Sesel in met sanksyon lo klib ASU. Sa i vin apre ki sa klib pa ti prezan pour final Land Marine Cup ki ti zwe semenn pase. Chairman sa federasyon in dir ki klib ASU i bezwen sibi le konsekans. Sa desizyon in pran apre ki komite egzekitif ti zwenn yer. Klib ASU in ganny enformen atraver en let ki zot in ganny sarze en sonm 20 000 roupi. Dan sa let, chairman sa federasyon, Ronald Rong, in dir ki sa sitiasyon ki ASU in met non selman federasyon, me Minister Spor, Konsey Nasyonal pour Spor, ensi ki bann sponsor dan en sitiasyon anbarasan. Dan sa let, in osi spesifye ki sa peyman i devret ganny fer dan sa prosen 3 zour, avan ki konpetisyon Lakoup Federasyon i konmanse sa wikenn. E la nou'n tonm lo lagreman ki federasyon pou bezwen fine ASU, e si ASU pa pey sa fine, i pa pou pran par dan SVF Cup. E i annan osi konpran ki ti annan en let ouswa dir en dokiman ki ti ganny anvoye kot federasyon. Eski sa i vre? E si i annan sa dokiman, eski zot kapab prouve avek nou sa dokiman? Fodre annan keksoz ki nou konpran. Si ou anvoy nou en mail, ou dir nou ou pa dakor avek desizyon, nou ti merit, sepa, pa fer sa tel dat oubyen tel dat. Sa i pa en request sa. Ou pe dir nou ou pa dakor avek tel dat. Be a savwar ki egzekitiv, i pa egzekitiv ASU, i egzekitiv federasyon sa 32 klib. E zot in donn nou sa manda pour nou deside pour zot. E nou, nou'n deside pour met final Sanmdi pase. E ASU was well aware ki nou'n met final Sanmdi pase. Nou pa konpran akoz zot pa'n zanmen donn nou rezon akoz zot pa'n desann. Kekfwa, i annan enn de dimoun ki pe asize lo kote, ki pe swiv tou sa deroulman. Msye Rong in dir ki fodre ki bann atlet i realize ki dan spor i devret annan respe, tolerans e sportsmanship. In osi azoute ki federasyon pa pe revwar zot desizyon ki zot in pran. Nou reste touzour avek volleyball, kot federasyon in osi donn zot pozisyon an se ki konsern konpetisyon sanpyon klib Losean Endyen ki ekspekte fer Sesel lafen lannen. E zisteman, kan nou lo volleyball, i annan sanpyon klib ki ekspekte fer isi Sesel. Ki zistans nou ete la Sesel? Bon, byen kontan ou demann mwan sa kestyon. Nou'n ariv plizoumwen dan milye mwa Oktob. E konpetisyon ti sipoze konmanse le 2 Desanm. Me a savwar avek sa nouvo devlopman ki pe arive dan lasante larezyon, Federasyon Volleyball in trouv li dan lobligasyon pour konsilte NSC avek Minister Sports pour garde ki nou pou pran, ki pa nou pou pran devan. E letan nou'n arive, nou'n vwar pour dir ki Zone 7 ki ansarz sa konpetisyon in anvoy lenvitasyon Madagascar ek Maurice. Sesel, byensir, pou pran par, Sesel ki pe host. Be letan nou'n come to terms, nou'n vwar pour dir, avek sa lepidemi ki annan, Sesel i dir non, nou pa pou envit Madagascar pour pran par dan sa konpetisyon, lotorite sportiv in dir non. E nou, nou trouv nou dan lobligasyon pour dir avek Zone 7, si i reste zis Sesel avek Maurice, nou pa pou organiz en konpetisyon de dimoun. I annan en spekilasyon pour dir, atraver Zone 7, pour dir Chairman Zone 7 in ekrir KVB pour anpes La Réunion pran par ladan. Si La Réunion pa desann pour fer trwa pei, nou pa pou organize. Be selman nou pou demann Zone 7 pour nou organiz li lannen prosenn. Pou annan ankor en pe problenm la. Si nou organiz lannen prosenn, si nou ganny en lot sanpyon, lekel ki pou zwe, sa i pou en lot zafer. Nou kontinyen avek foutbol aprezan, kot dan match Lig Premye Divizyon ki'n fek fini zwe en pe letan pase, Stad Linite, i annan Saint Louis ki'n fer viktwar 1 gol lo 0 kont Red Star Defence Forces. Antretan, aksyon Lig Premye Divizyon pou kontinyen demen avek Côte d'Or ki pou rankontre Northern Dynamo 4 apremidi dan Stad Amitie. E zis pour rapel ki sa match pou zwe san okenn siporter, zis pour sa match demen, e prezidan sa lekip Praslinois in demann bann siporter ki desann pour siport dan lape an deor stad, kot apre alafen match i pou kominik avek zot konsernan bann prosen match. E 5h30, Stad Linite, demen, Dan La Anz pou rankontre La Passe. E apre sa, 7h30 diswar, touzour Stad Linite, pou vwar match Lig Dezyenm Divizyon, South Olympic ki pou zwe kont Boileau Boys. E dan squash, demen 5h30, Mont Fleuri pou annan final konpetisyon sponsor par restoran Bravo. Bann zwer chess lokal in ganny loportinite pour zwe kont enn parmi bann meyer zwer mondyal, Grandmaster Viswanathan Anand, e sa Grandmaster ti vin isi Sesel dan kad selebrasyon Sesel Lenn. I premye fwa ki Grandmaster Anand Viswanathan i vin Sesel. Sa zwer profesyonnel 52 an in dir ki i tre kontan pour ariv isi. Well, first of all, yes, it is my first time in Seychelles, and I'm very happy to finally come here. I've always had this desire to visit at least once because of the, you know, the beautiful pictures you see of Seychelles, and I must say, we're really enjoying ourselves. I think there were a couple of people that you can highlight. So Sergey was very good, and Derika is, I think, the local who showed a lot of tenacity. I mean, she resisted really well, and Rahul as well. So these are the three I would highlight a little bit. E wi, parey ki Grandmaster Anand in nonm bann zwer ki in apresye zot kalite, sa bann zwer ti ganny selekte dapre zot performans okour dernyen konpetisyon ki zot ti fer lokal. Grandmaster Anand Viswanathan ti vin Grandmaster an 1987. E an 2012, Anand ti vin premye zwer an deor Linyon Sovyetik ki tenir tit sanpyon sanpyona mondyal trwa fwa. E zisteman, ti dan prezans Vis Prezidan Vincent Meriton, O Komiser Lenn Sesel Auswaf Said e lezot envite ki Grandmaster Anand ti fer fas kont 14 zwer diferan group laz. Well, that is the whole point of a simultaneous display, that, you know, the grandmaster sort of is supposed to be distracted, but we're used to it. I've given a lot of simuls. But I think they fought well, and definitely there's some interest here. Like I mentioned yesterday when I got my Ambassador for Sport award, I think that if the Seychelles starts to organize some chess tournaments and the players here start to practice more often, definitely there can be a grandmaster from Seychelles. Bann zwer lokal in vwar sa leksperyans konman en challenge e ki zot swete fer fas avek pli souvan. Sa sipoze pe protez mon bann pyes. Apre, mon ti get byen lo mon board pour gete. Se tou. E ou pe swete konmsi zwenn en lot Grandmaster byento, ouswa ou menm ou bouz pli devan? Mon swete mon zwe ankor avek Grandmaster pour mon bouz pli devan. Grandmaster Anand, son lekspertiz dan chess i vreman o nivo. So, sa game ki nou'n zwe ek li, konmsi pli eksperyanse dan sans i konnen ki bann varyasyon ou pe al zwe, ki move ou pe al fer. So, i fini prepar li, i fini konnen ki kalite stil zwe ou ete. So, i fini konn ou. So, ler ou pou zwe ek li, ler i pe fer son bann atak, i fini think before you. Aprezan, nou ki bezwen fer, parey mwan, dan mon konteks, bezwen defann li a tou moman ki mon kapab fer. So, pour mwan, ti en bon leksperyans pour zwe ek li, akoz in donn mwan en pe konteks si mon'n mal fer dan opening, me mon kapab aranz la. E eski ou'n konsyan kwa ki ou'n mal fer e ki kote ou ki ti kapab aranze? Mwan, mon konsyan ki mon'n mal fer, sirtou serten varyasyon, akoz serten opening, ler nou zwe chess, ou pa get lot diferan, aprezan sa ki ou'n manke, ou konnen i vin avek ou, i vin avek the element of surprise. Me mon goal pour maintain li konmsi pozisyonnman, pour maintain ziska end game. Anand i osi enn parmi bann zwer pli vit dan lemonn chess. Ebyen, avek tenis, nou ariv a lafen Nouvelle Sport pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv e pa bliye gard randevou avek nou lekip demen.